İsa aile sadıqlığı ve ayırılışuv aqqında ögrete. İncil, Matta, beş, 27, 32. Aile sadıqlığını bozma denilgenini eşittiñiz, men ise sizge aytam, kim bir qadınğa bozuq niyetnen baqsa bile, göñlünde o qadınnen güna yapqan ve sadıqlığını bozğan. Oñ közüñ seni yoldan ursa, onı çıqarıp al da uzaqça taşla. Bir qısmıñ ğayıp olsa da, bu, bütün bedenniñ cennemge taşlanğanından yahşıdır. Oñ qoluñ seni yoldan ursa, onı kesip uzaqça taşla, bir qısmıñ ğayıp olsa da, bu bütün bedeniñ cennemge oğrağanından yahşıdır. Daa şöyle aytılğan, Kim apayından ayırılsa, oña ayıruv kâğıtını bersin. Lâkin men aytam, kim apayından aile sadıqlığı bozuvından başqa sebep tapıp ayırılsa, apayı ise başqasına aqayğa çıqsa, o apayını günağa oğrata. Ayırılğan qadınğa evlengen adam da şu günağa oğray.